Usole nje lapho just. Ngangwele mina mase. Hey, yo, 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 guys, wait, Mr. Producer, a bit. Ah, sengikhuluma isiZulu phaqa mase umZulu. Uthi xa sibheke la, yabo, uthe ngintshele ukuthi i-celebrity la thina uthi sizini buza lenkabi usondela khuluma le kuyikhuluma. Batshele, batshele. Kamele izuma impela. Singakusukuma isingangomabhodo. Molweni. Yeah, shy one onzima baka lo. Molweni bafethu. Into engizama ukuyichaza la ukuthi ngifikile kwaXhosa ngakamukela kabuhlungu kamhlungu kamnandi futhi. Ngiyayithola le balance lethi kabuhlungu ngithi futhi kamnandi. Yabo, but I love what you guys are doing here and I wish that you guys can take it back home and inspire more people. Mfethu. Mina ngifike la ngo-Flash, uFlash has always been my boy. Yabo, ethi nala nawazi ushuni wethu. I'm proud of me. Bazama ukungifaka ngaphansi kwebha. Wala la. Shuni lo. Super shuni. Ah, lawazi wethu asimnandi so lo sihlanyela. Let's go. Akunani. Siyabonga kakhulu futhi. Hey, yo, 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 guys, wait, Mr. Producer, a bit. Ah, sengikhuluma isiZulu phaqa mase umZulu. Uthi xa sibheke la, yabo, uthe ngintshele ukuthi i-celebrity la thina uthi sizini buza lenkabi usondela khuluma le kuyikhuluma. Batshele, batshele. Kamele izuma impela. Singakusukuma isingangomabhodo. Molweni. Yeah, shy one onzima baka lo. Molweni bafethu. Into engizama ukuyichaza la ukuthi ngifikile kwaXhosa ngakamukela kabuhlungu kamhlungu kamnandi futhi. Ngiyayithola le balance lethi kabuhlungu ngithi futhi kamnandi. Yabo, but I love what you guys are doing here and I wish that you guys can take it back home and inspire more people. Mfethu. Mina ngifike la ngo-Flash, uFlash has always been my boy. Yabo, ethi nala nawazi ushuni wethu. I'm proud of me. Bazama ukungifaka ngaphansi kwebha. Wala la. Shuni lo. Super shuni. Ah, lawazi wethu asimnandi so lo sihlanyela. Let's go. Akunani. Siyabonga kakhulu futhi. Mina mase. Hey, yo, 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 guys, wait, Mr. Producer, a bit. Ah, sengikhuluma isiZulu phaqa mase umZulu. Uthi xa sibheke la, yabo, uthe ngintshele ukuthi i-celebrity la thina uthi sizini buza lenkabi usondela khuluma le kuyikhuluma. Batshele, batshele.